Lama sapa di padang mage alah manguningan onde oi daunnya alah manguningan onde mak daunnya onde tuan oi di malah di manyo jiko lai sakit kanduang lah ubek ubek nan laki untuk apa nawanya biar ndak cegak sakitlah guno-guno onde kanduang oi di malah di manyo dinginlah hari oi menjelang subuh lah terang bulan onde malam nanko onde kandung oi di malah di manyo lah terang bulan langit babintang bapisanya onde dari tua aruka sanang onde hidup nanko bianang makong badan tinggalnya lah lepeh baban jikoy masa apa di padang mage alah manguninang onde oi daunnya alah manguninang onde mak daunnya onde tuan oi di malah di manyo jiko lai sakit kanduang lah ubek ubek nan laki untuk apa nawanya biar ndak cegah sakitlah guno-guno onde kanduang oi di malah di manyo dinginlah hari oi menjelang subuh lah terang bulan onde malam nanko onde kanduang oi di malah di manyo lah terang bulan langit babintang bapisanya onde dari tua aruka sanang onde humanan babilang lakon udan dihulau hitih bonong jelajuna hulau lama sakit menjelang subuh dendang kini ditutui di maka tiba urang oi pembatehnya di maka tiba urang oi nan pembatehnya biada rusuh onde urang nan dudua dendang jo saluang kita ulang nan katibo
Menjelang subuh dendang